En fór ekki átta sekundur til stefnu. Gísli ber boltan fram, gefur boltan út í hornið. Það gengur ekki mikið pinnan en kemst inn í þetta og heldur boltan til enda. Afturölding sigrar með miklum naumindum í fyrsta leik gegn FH í áttalega úrslitum 23-22. En við fengum heldur betur leik hér að Varmá. En það eru inn og með í liða afturöldingar sem hefja þetta inn í á sigri og eru komnir í 1-0. Staða hér 24-24 til að koma fram á síðust mínútu leiksins. Háttamaðurinn Árni Bragi Eyjólfsson og reynsluboltinn Jóhann Gunnar Einarsson skoruðu tvö síðustu mörkin og tryggðu Afturöldingu tveggja marka sigur 26-24 og sæti í undanúrslitum en FH-ingar eru komnir í sumarfrí.